Та аръёсы трос пумиськонъёс, кырӟанъёс, эктонъёс, эшъяськонъёс луизы. Даже асьмелэсь пример басьтыса, Удмуртиын как проект каро «Удмурт ёлка». Азьло сыӵеез ӧвӧл вал отын, паймыса юалляськизы, кызьы пе, мар со сыӵе удмурт ёлка. Нош асьмеос тодӥськомы, мар со, и шумпотыса возьмаськомы та нуналэз. Озьыен, туннэ шулдыръяськонмес лыдъясько. Усьтӥськемын! Выль арен ӟечкыласа, омырын берга лымы, ыркыт тӧл лӧптылыса, шыпытак чупа бамез. Выль арен ӟечкыласа, яркытгес пиштэ толэзь, улосмес югдытыса, корка пырыны уг лэзь. Выль арен ӟечкыласа, люкыло ни кузьымъёс, гырлыен жингыртыса, туж эркын ворто валъёс, асьме доры Тол Бабаез но Лымы нылэз ваё соос. Пумиталэ, пумиталэ! Ещё, что ли? Где чё? А? Ӟечбуресь, ӟечбуресь, ми кузёкысь лыктӥм, ужаськыса вырим, хоть кидэс чабысалды. С Новым годом, с новым счастьем и Снегурочкой я поздравляем вас, друзья! Поздравляем, поздравляем, быть здоровыми желаем. Только радости и смеха, только счастья и успеха. Чагыр гуз, чагыр гуз тылэн пазиськыку, юг лымы мусо ворекъяку, буй шарлы часты жонгетыку, нош ик мон вуи ни тӥ доры, вань дунне луиз мынам доры. Мон но тӥ доры вуи, эшъёс, кыз вылын югдӥзы тылъёс, мылкыдды мед луоз пачыл, учкелэ улон шоры шуныт, выль арен, эшъёс, выль шудбурен. Кто там лает за окошком? Кто виляет нам хвостом? Это пёс, наставник года. Запускай собаку в дом. В Новый год, прекрасный праздник, шлю вам нынче поздравок. Принесёт пусть вам лишь счастье этот ласковый щенок. Здравствуйте! С наступающим, с Новым годом! Пусть он будет потрясающим, щедрым, плодородным, искренним и финансами насыщенным. Это обязательно. Пусть задуманное сбудется, неприятное забудется, счастье, радость приумножатся. Пусть удачно пазлы сложатся. Дед Мороз шлёт поздравок, красный бархатный мешок. Где мешок? С красивыми подарками, снежинками и санками. Ваньды тӥды, та туэ арын асьмелэн чагыр пуны луоз. Шумпотыса дорады вуи, кузьымъёс вайи. Малпасько, тӥ мыным туннэ вань быгатондэс возьматоды. Монэ но ваньёс, ваньместы шумпотоды. Тол Бабай, мар понна бен кузьымъёстэ сётъялод? Тужгес но егитъёслы, визьмоосызлы, кырӟаны-эктыны, кыланы-бураны быгатысьёсызлы. Кин выступать кароз? Хозяева. 2018, что на пороге, пусть в дом войдёт, как добрый друг, и позабудут к вам дорогу печаль, невзгоды и недуг. Кырӟаны, собере гес ваньмыз кырӟалом, да, али пока как бы завершающийся. И пусть придут в году грядущем удача, радость и успех, и пусть он будет самым лучшим и самым радостным для всех. Нош али кутскоме кырӟан-эктонъёс борды. Али вазисько сцена вылэ куноосты ӧвӧл, хозяева, село Кисловское, ансамбль «Италмас», кылзомы соослэсь кырӟанъёссэс. Уже делайте, рука дрожит. Так нормально? Ӝӧк но дасязы, куноос но витизы. Туж бадӟым тау тӥледлы. Татын нырысетӥ праздник ӧвӧл ни, соос ини кык Гербер ортчытӥзы, и трос-трос бускель пумиськон, шулдыръяськонъёс ортчылӥзы Кислово селоын. Ӟечкыласько тӥледыз выль арен, выль шудбурен, тазалык, шудбур ваньмыз мед лыктозы коробен. Тол Бабай ке шуд ваёз, Кыз вае шудбур пуксёз, Лымыныл мандаринэн куно кароз кузьымен. Выль арен, выль шудбурен, узыр ӝӧкмы сиёнэн, мед тазьы ик весь пусьтыр улоз калыкмы коттыр. Тӧдьы лымы кадь туж чылкыт улонмы мед луоз сайкыт, ойдо шукком чаркамес, шукком ведь чаркамес, шудо каром улонмес. Вань уродзэ палэнтом, аламазэ вунэтом, эшъяськом, эшъёс, юнгес, гажаломы ог-огмес. Выль арен, выль шудбурен, тазалыко улонэн. Али ӧтисько удмурт ансамблез Екатеринбургысь «Ошмес». вӧзйисько выль удмуртъёсты Сосновка гуртысь. Георгий шуиз, чебергес, пе, мон ачим верало, пожалуйста. Асьме пӧлы, удмуртъёс пӧлы ӝутӥськиз, потӥзы асьме палась татысь Сосновка гуртысь выль ансамбль, нимазы соос асьсэзэс «Тюрагай» шуыса. Куриськом соосты татчы выль сценае, соос ваньзы уроженцы Башкириысь, Татышлур ёросысь, да, тӥ? Айда, тубиськомы. Желаю в новом 2018 году во всём быть первым, всегда иметь вторую половинку, никогда не быть третьим лишним, иметь свои четыре уголка, чтобы всё в жизни было на пять, иметь шестое чувство и быть на седьмом небе от счастья. Сейчас я хочу пригласить гостей с села Марчуш, ансамбль «Зангари». Пумиталэ, пумиталэ. Толон вал ук, толон вал ук, толон дыр туннэ ӧвӧл. Одӥг чарка сётсалзы ке, толон кадь ик луысал. Одӥг чарка сётсалзы ке, толон кадь ик луысал. Сизьым пужаной дядяе тямыс потӥз пиосыз. Одӥгзэ ми верошин но, дасэз шедиз кандыны. Одӥгзэ ми верошин но, дасэз шедиз кандыны. Кызьы гондыр кукъёсы сурон сапеге ӧвӧл. Сурон сапеге луысал но, кисы дуръёсы печи. Сурон сапеге луысал но, кисы дуръёсы печи. Одӥг чарка сётӥзы но, выж вылэ мон иськытӥ. Со чаркаез ӧй уськытсал, кудӟеме ке ӧй луысал. Со чаркаез ӧй уськытсал, кудӟеме ке ӧй луысал. Нош али ӧтисько Шамшияров Георгиез, кырӟалоз удмурт кырӟан «Кылзы, учыез». Тауе шыпулком, малпанъёс виён, учылэсь дэмзэ ӟардытозь но кылзом. Кылзы тон, учыез, нур сярысь со чиде, шулдыресь гуръёсаз мылкыдме со усьтэ. Кылзы тон, учыез, нур сярысь со чиде, шулдыресь гуръёсаз мылкыдме Тау. Соизэ уг тодӥськы, кылымы но ваньмыз вань мынам. Ну, вань мынам. Ну, ваньмыз ке. Не знаю. Вить кырӟан вань на бон. Так. Сохраняя удмуртский язык, мы иногда вспоминаем такие слова, которые вообще у нас не встречались в жизни, да, вот. У удмуртов из Башкирии другие слова, у удмуртов из Удмуртии, там даже подразделяются и северная, южная, они, бывает, друг друга не понимают. Вот, я сейчас хочу вам вопросы задать, а вы прямо с места отвечайте, ладно? Мон тӥледлы кыл сёто ӟуч сямен, а тӥ мыным вералоды удмурт сямен, кызьы со, кызьы шуо, вераське. Вот, кыл экономный. Кызьы со удмурт сямен шуиське? Шыръясь. Ух ты. Шыръясь. А школа кызьы удмурт сямен шуиське? Дышетсконни. Да. Чеснок. Чеснокез котькин чеснок шуэ, татарин но. Но соиз башкирт сямен, наверно, или татарский, а удмурт сямен кумызь. Череп. Йыр. Вот правильно, ӟыркобы. Ӟыркобы, йыркобы. Сакинапай лучше всех. Да, пока, пока. Настоящая удмуртка. Черенок. Шнер. А малы шнерез кулэ? Ныд, только ныд. Ага. Модос и ныд. Ныд, как бы, черенок кык ведь отын, мармез, смыслэз, озьы ведь. А будослэн, мармез, модосэз, озьы ведь. Учёный удмурт сямен кызьы шуиське? Кызьы, кызьы? Тодосчи, тодӥсь адями, значит, да? Трос тодӥсь адями. Тряпка. Вот тряпка шуо котьку но, и мукетъёс но, асьмеос но только тряпка шуиськом ӟуч сямен. Мунчоло, собере? Ӟустари. Озьы ведь? Кулэтэм ӟустариез, пе, сэрпалтоно вал ини, шуиськом ини. Стена, стенаез кызьы шуиськом? Бордор. Песок. Сахар, пе, тӥни отӥ. Кыӵе умный соос. Луо. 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 Обезьяна. Обезьянаез кызьы шуо? А в самом деле озьы, маймыл. По-татарски, да? Да. Нефть. А вот нефтез кызьы? Нефтез тоже каждый знает, тоже только ӟуч сямен верало. А удмурт сямен кызьы? Кызьы? Сьӧд мазут. А нефть но мазут со пӧртэм мармес ӧвӧл-а? Мувӧй. Мувӧй. Бумага. Бумагаез кызьы шуиськом? Кагаз, правильно. Вот ино умныез уже вань. Краевед, последний кыл. Краевед. Историк, краевед, а удмурт сямен кызьы? Кызьы, кызьы? Правильно, правильно. Шонер верамын, шаерчи. Ага. Тӥни та книгаез, Сакина апай, тӥледлы сётӥсько. Малы ке? Лыдӟыны, учкыны. Та пичи гинэ удмуртские народные узоры. Тани калык пужыос. А тӥ сое кайиськоды, шуиськоды, да, чильпаськоды. Ну вот, озьы ке но кайиды ке, чильпады ке, солэсь обозначенизэ тододы, татын ваньмыз адӟытэмын, гожтэмын. Нош али концерт номерез йылпумъяса, тӥледлы кырӟалоз «Ошмес» ансамбль. А собере ӵошен ваньмы кырӟаломы «Ошмес» кырӟанэз. Эшъёс, толон Удмуртиысь поздравительная телеграмма вуиз асьме Свердловск улосъёслы, асьме тодӥзы, что асьмелэн удмурт ёлкамы луэ. И отдельно асьмемыз ӟечкыласа, Выль арен, мар потэ, таӵе поздравительная телеграмма лэзизы. Гажано Свердловск улосвыл эшъёсмы, туганъёсмы. Выль арен, эшъёсы, Выль арен мед лыктоз та арды ваньбурен. Мед ваёз пачылась шудбурзэ, чылкытэсь малпанъёс вань ӟечсэ. Пилёнтэм кӧльы кадь тазалык, кысонтэм яратон но байлык. Кизили мед пиштоз яркытгес, осконды мед шунтоз сюлэмдэс. Гажаса но яратыса, Удмурт Элькунысь Камшур удмуртъёслэн огазеяськонзы, Флюра Ахметхановна Чибышева. И та поздравительный телеграммасыз сётэме потэ каждый ансамбльлы, каждый асьсэлэн интыязы мед луоз память шуыса но вӧсэ, марым, асьтэлэн борд дорады поноды, мед адӟиське кылёз та Выль арын но, и собере но мед кылёз, что удмурт калыкез признавать кара и ярато удмурт элькунын шуыса. Сосновскиез потэ, пожалуйста. Нина Ивановна. Нина Ивановна. Высоцкий Зоя. Кызьы, кырӟасько, ужады, всё. Мартуши, Мартуши. Телеграмма али но вуэ. Табере ваньмы ӵошен ошмес кырӟанэз кырӟаломы. Султэлэ ваньды татчы. Йылпумъяса. Ошмес кырӟанэз ветлӥськоды. Ну ладно, иське, вот ещё милемыз поддержите, ладно? Концерт номеръёсмес йылпумъяломы. Пуксёме ӝог котыря. Асьмелэн только-только кутскоз ёлка, удмурт ёлка шулдыръяськонмы. Туж бадӟым тау ваньдылы. Кого хочешь? Кого желаешь? Себе не оставляй этот подарок, надо кому-нибудь. Кому-нибудь надо подарить. И подарить, и сказать: давно хотел подарить тебе это, но нужно придумать потом смешное. Почему ты раньше этот подарок не подарил ему? До сих пор. Да. А сегодня есть возможность. Да, сегодня вот возможность такая. Нужно придумать такое смешное, что сказать, что почему ты его раньше не дарил ему этот подарок. Поняли? Поняли, поняли. Так, все встаём в круг. Подальше, подальше, да, подальше, подальше. Давай сюда. Подарок подарить, что там не выполнить-то? А что? Сказать просто, почему ты её раньше не дарила этот подарок? Вот, так, все, все сюда. Круг пошире, пошире. Итак, Дед Мороз, давай, передавай музыка. Музыку. Так, достаём подарок. Один только, один достань. Один достань. Тебе потом подарят. Тебе потом подарят. А ты сейчас подаришь. Кому хочешь дарить? Почему этот подарок ты не хочешь дарить? Другими тоже хотят поиграть. Почему ты долго ты мне вот этот подарок не дарила? Сейчас только даришь. Нина, вот на тебя тоже балашки, вот чуть-чуть. Ладно, продолжаем. Малы сое подарить кариськод? Айда, малы подарить каре? Малы сое подарить? Малы? Туэ выль ар специально. Выль ар специально. Специально. Большой подарок. Игрушка Дед Мороз. Татчы, возьмите. А, не надо подарить? Конечно. Кинлы подарок кароно, подарок? Так, тани туннэ со адями. Адями. Та подарокез кузьмасько туннэ, малы ке шуоно, туннэ гинэ мон сое адӟи, интернетысен гинэ тодӥсько вал. Туннэ адӟи, соин ик солы кузьмасько. И мед эктоз. Так, Валера. Вера, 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 Вера. Так, давай. Одӥгзэ гинэ кут. Ог басьты. Вот, давай. Кинлы подарить карыны потэ? Зоя апай, кытын ай? Тӥни, тӥни, Зоя апай. Вера, малы сое подарить карыны потэ? Тыныд подарить карыны потэ. Марлы карыны? А малы? Марлы подарить карыны потэ? Вера. Ладно, ладно. Кинлы подарить карыны потэ? Ой, мон та Олялы подарить карисько. Ой. Ой, сразу поттӥзы. О, кин мед каре? Колбаса. Мон колбаса ачим лэсьто. Яратоно адями уз луы, мар-а, уйин но монэ мед сётозы. Опа! Иди плясать выходи теперь. Слава Богу. Вазены кыскы, вылтӥз, вылтӥз кыскы. Подожди, во! О! Кинлы подарок каре? Кинлы подарок каре? Здоровой, красивой, обаятельной. Дантес на колени. Ой, я хочу подарить своей Анечке, любимой. И почему я ей раньше не подарила? Потому что я не видела, не приходила. Я тебя давно не видела, дорогая. Не приходила, да? Уг ӝаты тон, кудӥз ӧз карта. Ой, воздержись. Салфетка. Одӥг салфетка. Не показывай. Деньги ложись. Ачать мар солы? Ай, кылэм потэ. А, али тодматскиды. Ладно. Так, эктоськоды ӵоше. Ну, тае шӧдско, Авгура. Музыка вал даже. Пушти ук. Со мон доры лыктӥз, ёлкае. А? Малы ше, адями ке мамалдэ. Дунне вылын улӥсьёслэн всякой адямиос вань. Кудӥз ужан яратэ, кудӥз уг яраты. Таиз юн яратӥсь ужанэз яратэ, ужамез. А таизлы соин весь адями, монэ со матери ке ӧз куареты, шуба вон сётӥ. А таиз жадно, ужамез, вот, мае со, ну, таиз матеркаен улэсь. Вот сыӵе смыслэз. Таиз шунтӥськыны милям кынмеё. Таиз тыныд, дед бабай. Дед бабай. Дед бабай. Милям кынмеё. Эшшо подарок сётэ, эшшо мед бызьылоз. Ладно, всё. Спасибо за внимание. Дед бабай. Дед бабай. Пуксьӧды кодъяз. Орады пукоды. Давайте эктомы. Кык командалы пыриськомы. И каждый аслэсьтыз быгатэмзэ адӟытэ, соин ик эктӥськом асьмеос. Дантёс. Удмуртъёс, пуксьы. Дантёс кыӵе приз на? Кык команда. Татчы пуксьы, витя пала. Дантёс, замещай давай. Пуксьы. Он снимает. Просто так вот и сидите. Он снимает, он снимает. Татчы ряд. Татчы ряд. Со пала ряд, та пала ряд. Кык команда. кутскиськом, ми кутскиськом, ми кутскиськом. И мон шоры учке, ладно, кызьы мон адӟо, озьы ик, да. Чтобы Семь. Это второе. Как не переживают, переживают, а? Как не переживают? Одӥгезлы пара ми, одӥгез без пара, вот мон без пара, да? Мон кошкисько йӧктыса, и мон шоры кошкиськоды. Тӥ мон шоры, тӥ со шоры, тӥ в итоге последний, последняя, да? Очереди, очереди. А как музыка быдэ, асьмеос сьӧрад мыныса, даже интыын басьтоно, сьӧрад султоно. Любой, любой, да. Котькин доры, котькин доры. Котькин доры, котькин доры. А сьӧрад задние стоят на месте, задние стоят на месте. Йӧкто только передние, йӧкто только передние. Всё. Дантес не играет. Милям